Amaphelo la ngozondo khubona oqunto mafunda bezitho nontanda kuphakanyiswa bayaphakanyiswa ngalo suku namhlanje being Monday lusuku luka Novenkile londoda imfutshane nesisu esikhulu esisisu sikhulu kuba kaloku le ndoda itya kamnandi nempundu zincinci kuba kaloku ihleli nje ite bhaxe esitulweni ihleli zide nempundu ezi zaphela zipheliswa lulo ke ulusuku luka Novenkile. Namhlanje siphethe iSpanish fly. Bayabuza abanye intoni umehluko phakathi kweSpanish fly negreen fly nespatter fly. Zifly zonke batsho abanye xa bephendula ukuthi hayi kuyafana konke lokho yifly. Namhlanje siphethe lo Spanish fly asifuna ke sibe sisithi yeyiphi etheni yeyiphi engathananga. Sithi kona umuntu ofika kweli khaya mhlawumbe wena uzothenga iSpanish fly asinaso. We are only discussing esi Spanish fly ukuthi bathini abantu baso sithi bathini omayezeni. Yabona ke this site yokuthi abantu balento bathini, we are going to rely kule website ekuthiwa healthline.com. Health ke le yempilo, healthline.com. Khawujikele nawe uthi nje www.healthline.com uve ukuthi bakhumsha bathini abantu abamhlophe. Wena mntu ufikayo ke subscribe, uthi xa ugqibo subscribe nawe unyuka apha uye kwi-healthline.com uyova xa kuthethwa ngayo lento engu-Spanish fly. Mase singena kuyo ke singakhange sibe sishumayela. Ingomvulo namhlanje is Monday. What? Yeah, no. As lockdown ndiyabona banazo zim-affectile uphele. Lento ekuthiwa si-Spanish fly yinto eyadiscoverwayo, masiqale ngolu hlobo around 1800, beginning of 1800 in France. Abantu bebegula blisters from into engaziwayo. The hospitals were admitting abantu, they come with the blisters emilonyeni emehlweni yonke nje into abantu bane blisters. Then this one French doctor yakhe yanomdla ukujonga liba yintoni lento yenze ezi blisters, and then this doctor found ukuthi no man, there's this beetle. Ukuba utyiwe ile beetle you get the blister. Abanye ke ezi blisters were too severe to a point ukuthi zebe zibabulala abanye, even though they didn't kill the entire village. But kwafumanisa uba kule ndaweni ezi beetles kubakho ezi blisters. Yaphela ke ngoku le beetle ibizwa ngokuba is a blister beetle. This doctor and other doctors found ukuthi no man, there is something else kwaba bantu banezi blisters. Lamadoda nezi blisters aphela induku ziphakama phezibhedlele ithi bhekelise nengubo kunzima. Bafumanisa uba no man, le beetle inayo this element yokuvusa induku, and then some people bayithatha lento le beetle ingabatyanga. Obviously esixesha lihamba there was a cure for this blister beetle. Blister if uyasivesa silungu, meaning okakuphumeza blisters ngenxa yele blister beetle, they were able to attend to it. But now bathi how about the other party that we wanted, lamvusa nkunzi? Then they started to check ukuthi yintoni le eyenza ukubana le blister beetle ibe nobubu mvusa nkunzi. Bayifumana le ndawo, and then wafumanisa uba it's not easy to extract this one part. Now what they did, bazawuthatha le beetle bayibulale, obviously dry it, crush it. Yaqhuba ke lento, they would crush it, le beetle bayithi sweswe apha ezidrinkini zabantu. Uzawuthi xa ugqibo ifumana ke lo sweswe iyavuka mama, iyavuka tata. Kwafumanisa uba lento lena is not gender specific, ivusa macala induku macala lonke icala induku inyuka induku. Kwafumanisa uba iyasebenza lento. If you go to lo healthline.com, they cite into ezintathu ukuthi lento moved from France to Europe and reached Rome in the process. And then the Roman emperor, this one Roman emperor would use lento, yeah, ambosifundela, but all they are saying yaqalisa usetyenziswa ngabantu abathile. It was used by the gladiators, by the queens, by the kings, because yayenza into yayo. However, esixesha lihamba kwafumanisa ukuba no man, lento inazo side effects. Ngabo sifundela ke kula www.healthline.com ezo side effects.
Later esixesha lihamba, there were companies in Europe, in America eziphele zizenzela lento kuthiwa ngu-Spanish fly kuba qoba ingathi ahamba lento iyathengeka. Remember, there was no Viagra then, and lento yemivusa has been a problem ever since in Egypt, in Mexico, in China. Ndithetha mna eza societies zango BC, we've always had le problem yemivusa, ayongxaki yanamhlanje. So lento yatravela ke yayofika kulamazwe njengoma America, and then there were entrepreneurs who jumped into it. Some people ke are just nje unscrupulous, bazawuthatha lento bayichintshe, bakufakela amanzi, bawadaye green, bayigalela iswekire, kuthi hamba uyokwenza. It happened in America until if you go to the healthline, kuyathi ukuthi is just water nje and sugar, there's nothing there. Now jump to Omayezeni. If you conclude this part evela kwezi sites zabelungu bathi ayisekho into engu Spanish fly, nandoni na odibana nayo ekuthiwa ngu-Spanish fly is something else. Something else ke included i-concoctions ezino-ginkgo biloba, i-concoctions ezine-ginsengs, i-concoctions ezinamanye amayeza, herbs or other things, but ayiseyiyo leyana yayiyo kudala to an extent ukuthi even ubu-effective ayisebubo obuyam. Sijampe size apha kuthi thina singomayezeni. What is this Spanish fly and yenzani? We try to look at lento. If you look at lento and compare to what it used to be, the color is different. We don't know ngenye because ayisekho leyayiyo, and we know ukuthi eza beetles azisekho ezikhoyo zizaba kwezo ndawo zigcinwe kuzo, azisekho because who wants to keep something ezawusenza blisters? They exterminated them. So lese isenziwa engaseyiyo, it now tend to become oil kwezinye ikona. Kuya kwenye ikona this Spanish is now an oil, kwezinye liquid. Ayina effect batsho abantu abaphandileyo. I-FDA, this Food and Drug Administration yase-America ita zizinto nje zi-concoctions. Sibuye ke ngoku size ukuthi omayezeni bayisebenzisa njani. Here's a trick. Kwizinto zamayeza into ngoku ingasebenzi apho isuka khona, ithathwe lento kutshiwo kokwayo ukuthi hayi ayisebenza apha ekhaya eEurope. Xa ifika apha kuthi singabantu abamnyama, even if is written ngelanguage esinganoba lento ithini, sibone nje impukane ehlaza, and then we formulate ukuthi impukane yana ingivusa nkunzi kuba mhlawumbi yayikhona impukane somewhere. I'm not saying anything ke azange ndayisebenza le Spanish fly. I don't want to make any judgment call on it. Bayisebenzisa omayezeni bayisebenzisa njani? One, abaninzi bayisebenzisa njengesibambelelo. Remember in the past kuthiwa lento ibifakwe, sisithetha nga the original le ngasekhoyo eyaye kungabikho ngo-18 nto khangifike ko-1900, that actual one ibifakwe ezitini ezidrinkini ekutyeni kwiichokolate kwii-sweets utye kukunyukwa apha kuyembhedeni ushukume kumbhede emva koko. This one bayigalele kwezinto zigalelwayo kwenziwe izibambelelo. That's number one. This is the most popular. The second popular bayisebenza njengodumba. Udumba mos abafana babhilive ukubana ukuba umenzile udumba wakho kwenu wamdibanisa nento omdibanise nazo wayobamba umuntu ongusisi, la muntu ongusisi uthi bhuti masambe ngoku. Whether it works or not I don't know, but bayisebenzisa njalo udumba, bayisebenzise njalo lento. Number 3, bathi lento ukuba uye wayithambisa uyathandeka ke. Yo abakuthanda obhuti, sisi no sisi bakuthanda ebhuti, ile Spanish fly. Number 4, kuthiwa is an aphrodisiac. Ubu aphrodisiac buthathwa from what the original used to be. Uyayikhumbula mosithi bigalelwe ezidrinki nasezitini, nabo bathi is an aphrodisiac. I'm not too sure whether igalelwa ezitini nasezidrinkini and so on, but if you go check xa bethaka ko Facebook ba iyinto abayisebenzisa as the original one was used.
bathi ke is an aphrodisiac. Iphinde ke the last one obhuti ke besesitshilo abazifunela osisi kuthiwa bawuyithambisile wayongena etavern kuyagilwana ngawe ndodandini sisindini. Naso ke esi Spanish fly sodumo sithi khawunyuka apha ke nawe uyozifunela esakho wenze kwenzeke. Nansi into esiyikhuthazayo kubantu bakuthi, ingaske siqalise ukuyiquestiona into, sifunde the ingredients, what is in this thing, so that singanyangwa ngokholo kuphela, singaspendi. Because one problem kukubana uzawusebenzisa lento ingakuncedi uphela ubuye usithi amayeza wasebenzi, kanti wena uthathelwe nje amanzi agalwa iswekire ne little bit of something else kodwa into ethile hambe uyisebenzisa. The major challenge, ezi zinto azenziwa nasithi singabantu abamnyama, sizithatha elsewhere, ubone nje impukane uyidibanise na what you've learned and then uthi zawuyenza loo nto. Noko ukunyanga kwethu makungarelayi kuloo nto yokholo alone. Nantso ke intshumayelo yanamhlanje, andiyazi uba ibinguvesi bani kodwa ndicinga uba sithi mfundisi noko yivale sizokwazi uyokwenza ezinye izinto emakhaya camagu.